A nau le te. A nau le te sung le kuohai kha, hi lai hmuna hin ṭhungna a um a. Hung ṭhung thei ni. TNS, TNS a suk um. Le hi, elo, hi tau hin. Zani vawisun hi Pathien biekin a rawngbawlna biekin ngeia a taksa ruong ei hang lutpui a. Chu hun ser chu tawmtea hang tum ei ta. Hi lai hmuna Reformed Presbyterian Church kohran upa a thina hin Pathien biekin a hun hnuhnung taka a taksa ruong lutpuia hun ser ang hmang a ni ding a nih ti hi a hmasa ei hang puong nuom a. Rom bung 6 chang 7-a. Tukhawm a thi ta chu suola inthokin a suok ta si a. Chang 8-na chun, Upa T. Bopui hi Lalpa kuoma a thi a, Lalpa kuoma bek a hring a nih ti hi vawisun hin kohranhaiin ei ring a. Chuleiin chun thina hi khawvel ta ding chun lungngaina le beidongna a ni a. Amiruokchu thina naw chun van hmun, vanram kai dan, vanram lut dan a um si naw leiin vawisuna thina hi Upa T. Bopui ta ding chun vanram lutna a nih ti kha Lal Isu kuoma a tho nawk ta a nih ti hi ei hang hril ding. Lalpa ropuina chang sien la. Chang sien la khawm. Vawisun hin nangma kuoma a cheng a nih ti hi chieng takin kan hriet ding kan lawm a. Hming ropui pakin lawmthu kan hril che a nih. Amiruokchu khawvela um kan ni leiin kohranin dan te te kan lo nei hai. A taksa ruong berampu nina biekin hi lai hin ziekin a um a. Amiruokchu khuo khan ei tiem lam naw a. Hi ti lo belsa ding ṭul le mamaw, belsa ding a um chun belsain a chanchin tlangpui Local Secretary Tuolsung Upa Richard Parkmawi-in tiem lamna a hung nei a nih. T. Bopui, T, ti kha Thanglienchur tina a nih a. Laia chanchin ei ziek le ei lak khawm a kim chang lo ti chu ei hriet a, ei ngai tak tak seng bawk a. Chun Muolhoia hung chawk kai, kum chawk khawm hi unau thil hmu le thil hriet an ang naw ti ang deu khan a lo tam naw bawk a. Kha ni khan inhriethiemna mipui ei hang ngen a. Chun tam tak a ziek lang lo chi a um a. Kha hai khawm kha ngai naw tak takin ei hang ngaithlak ta a. Le ama hi mi talented person ei ti ta kha. Kha lei khan khawlai hmun um sien la khawm mihai ta dinga hlimna siemtu pa ṭha em em le hrietna det tak nei a nih a. A hrietna det zie hi a naupang lai chanchin khawm ni sien la, a ni khuo a ta ni khai hril chap chap a, inhmai loa lan zawk thei mihriem a nih ti chu ei tarlang a. Tuhin tlangpui ti ka lo hai tiemin lo ngaithla ngei ei tih. Upa T. Thanglienchur Bopui hi tarik ni 1 thla 3 1951 khan Khawbawla a pieng a, a pa chu Late Upa Elrema Bawngpui niin a nu chu Late Sunglientling Bawngpui a nih. Unau pariet, unau pasal pariet le nuhmei pakhat a nei. Inchunga tieng Hapun Government College-a 1998 khan BA a zo a nih. Lower Primary Teacher, Muolhoi-a sin thawin, tarik ni 31 March 2018 khan head teacher appointment sin pein chu sin chu thawin a pension chenin head teacher sin a thaw a nih. A nuhmei Pi Lalremsiem Khawzawl Bawngpui le 1976 khan an innei a, nau pasal pathum le nau nuhmei pathum an nei a nih. Upa T. Bawngpui hi 1974-a inthawk khan Muolhoi-a a lo khawsa a nih. Hi lai thu tak hi nakie khan ei hril ta kha, kha lai kha unau thil hriet an ang naw deu leiin chanchin dang dang um thei ngai a nih. Ama hi mi bik nina nei a nih a. Khawtlang le kohrana hnuhma tam tak a nei hai laia ṭhenkhat hang tarlang ei tih. Kum 2004-a inthawka 2006 chen khan Muolhoi Val Upa Secretary sin hnesaw takin a lo chel a. Chun kum 2010-a inthawka 2012 chen khan Muolhoi Val Upa Vice Chairman sin a lo chel bawk a nih. Chun HSA, NC Hills le Karbi Anglong Zone Headquarter-a 1981-a inthawka 85 chen khan General Secretary sin a lo chel bawk a. A ṭhat lai hun tam lem hi EFCI Muolhoi-a a hmang a nih. Naupang Sunday School zirtirtu sin khawm inzawm zatin kum 25 a lo thaw niin chawimawina Memento frame tarik 21 March 2010 khan Muolhoi Naupang Sunday School Department EFCI Annual Meet-in frame a lo inhlan a. Chun Thangsuo puon khawm EFCI Assembly-in a lo insiltir bawk. Chu khela Angel Summer Sport bu ṭantu mi poimaw em em el, sampil chawi thei lo ding hai laia mi a ni bawk. Angel Summer Sport thupui inpakna hla number 133, chang 1 inthawka chang 3, unau inngei diel diel, a khawm a va ṭha de, ti hi Upa fam ta, ti hi fam ta Upa T. Bawngpuiin 1990 kuma a lo thlang dawk a ni nghe nghe. Kum 2001-a inthawka 2002 kum khan Naupang Sunday School-a Secretary sin a thaw a, 2004-a inthawka 2007 sung khan Superintendent sin a lo thaw bawk. Chun KTP Committee hlun niin ṭhalai ram thim a lem chu ṭhahnem ngai em em el a nih. Ama hi music inhnik mi a ni leiin thilpek talent a nei ṭha hle leiin Muolhoi Local Musical Chairman EFCI, Muolhoi Local Musical Chairman le Secretary EFCI Muolhoi-a a lo chel ta a nih. Chun Presbytery Musical Committee-a khawm Secretary sin a lo thaw ta bawk. Tu hma hieng ti hai kha EFCI Muolhoi-a a hun hmang laia a nina tlangpui a nih. Kum 2010, November ni 20 khan Reformed Presbyterian Church NEI Muolhoi-a an khawm pan a, tarik ni 22 November 2015 khan Kohran hran upa ni dingin Reverend Lalbiakmawi Thiengin a ordain. Ama hi naupang ruol ṭha a ni leiin Naupang Sunday School Union RPC Muolhoi-a khawm Superintendent sin thaw a bang naw a. Chun Puitling Sunday School Superintendent sin khawm hnesaw em em a ṭhuoitu a ni a. Chuonga hun a hmang zing lai chun a lung inlengna Naupang Sunday School tieng bawk a kir nawk a. A hun tawp chen hin a hmangai le a ngai poimaw em em Naupang Sunday School Union-a hun a la hmang zing a nih. Chun Presbytery Sunday School Committee-a member hun a ni bawk. Ringum taka Lalpa Pathien rawngbawla kohranhai enkawlna sin a thaw zing laiin suktieng natnain a hung man a. Silchar-a inenkawlin a zu um a. Hratna thar a hung nei ta leia ina inenkawla umin lawm taka hun a hmang Kan hmang tlang zing laiin, a hung zau nawk thut leiin, tarik 23 thla no, June 2024 khan, Armed Civil Hospital panpui a ni a. A hung ṭha suok nawk el dinga beiseina insang tak nei a ni zing laiin, chutieng vantuorna dawngin, tarik 7, thla 7, 2024, Pathienni sun dar 12, ni 18 khan, ropuina ram a mi lo inlawisan ta a nih. A maksan, a sunghai, a nauhai, a tuhai le, kohran kuoma Lalpa thlamuongna le chenchilna a um theina dingin ṭawngṭaipui ei tiu, tiin Upa T. Bukpui, Thanglienchawng Bukpui a chanchin tlangpui ei hril a nih. Ka lawm e. Vawisun hun nei ṭha, hun nei ṭha khan a fel zie, a tlawmngai zie le a taimak zie, a thil tuma a tlan si naw zie hai ei ngaithlak a, a ropui em em a. Tuta a mi zie a, a chanchin tlangpui ei ngaithlak a. Chuong laia kan bel lo pakhat, kei personal taka ka lo hmu, lar um ka ti, Upa T. Bukpuia. Biekina Bible chu a chawi ve a chu, Bible en ṭhak lo a, Bible chang Pathien thu ding khawma pai hatsa a, Bible chang en ṭhak lo a, Bible chang sei tak tak pai hat a, a hril hlak kha entawn tlak umin ka hriet a. Tam tak thu ka pai hat a, Bible um naw chang khawma, chu Bible chang chu a hril zat zat thei dingin ei poimaw a ṭul a nih ti hi ama inthawk khan ka inchuk a. Chuongchun kohranhaiin chu chu entawn tlaka a ngai inla, a mi maksan pek a, a ngai bawk inla, ṭha awm a nih. Tuhin rawlna tieng pang, rawlna thilpek tieng pang hang lut tum ei ta. Local Church Committee, RBC ni hai, rawlna nei kan hung nuom a, kan upa chanpui, kan member chanpui, upa kohran mi dawngsangtu Upa T. Bungpui a ruong hi ngaina um kan ti em el a, chuleiin Thansuopu hin kan ral tum a nih. Ngaina le tu le nih, local member hai le upa po po kha hung suok hai sien la, Thansuopu khumna ram nei ding a nih. A nau le te hai, chibai bukna nei bawk kan tih. Meeting a tu. Department, Women Missionary Society hai inthawkin rawlna thilpek nei dingin hei ko. Kan hang tlan lengkhawm lai khawm ka mitthli a hul thei naw a. Pu Chung hi mi ṭha tak el, mi lawm dan hi a thiem a, thil inchik hai khawm hi a thiem a, kohran hai po po hi a lo hriet a, inkhawm hai khawm hi ni sien la, inkhawm kim le inkhawm kim naw hai khawm hi a lo ngai vek vek a, a lo inchik hne em em a, entawn tlak tak a nih a, chu chu khel a, kohranin thil ṭhat dam, president dam, thil kan hang nei hai khawm hin mimalin mi lawm dan hi a thiem thei em em a. Ṭawngkam khawm a thiem khat rawp a. Bible thu subject khawm ni sien la, Sunday school khawm ni sien la, en lova Sunday school hai khawm mi ṭhuoi thei upa kan hang nei, kan hang chan hi kan chan ro. Member hai po le upa nuhmei hai, pastor khawm a rum chun hung sa hai hang inkhum kan ta chunga kan thaw thei nuhnung tak ni raw se. Mual a mi hang liemsan a thu a, ka lo ngai tak ta. A chanchin. Chuleiin chun, eini le inhai khawm tam tak um ta, a ngai khawm ni ta. Aw, sei ta ni. Nuom lai si ni, ka lo ding si la. Lai si sung lai te. Ama hi naupang thiem mi a ni a. Naupang khawm ni sien la, upa khawm ni sien la, ei ngaituo ang khan. Ruol ang taka pawl, a chin a lien khawma, a lo pawl a ni leiin kan ngai em em a, bikin ṭhalai hai khawma. Chun bu, thil hang thaw ve le, mi pei bu la ngai khawma thiem a. Chuleiin chun kan inpâk em em a, kan ngaina a nih ti chu, kan hang hril ti sien ṭha hin. Sun, Upa T. Bungpui, naupang tieng chanchin ei hang ngai, ka hmang khan, naupang tieng hi, an voi a, ei keini RPC local, nikuma an volunteer-in, naupang hotu, ni khan lo advisor angin kan hmang a. Puitling Sunday School tieng khawm ta lo, naupang department tieng inkhawm tia. Naupang thu le hla, ei changkang lo chu theina ding tiin an voi em em a. Naupang hla hai khawm an ti lo mani tia hi tukum, kum 10 ni len khawm kun an lo. Ni ngei ti, kan hang khak lai em em a. Mual an hang liemsan a. Vawisun kan in keini naupang department tieng chu kan la pam hle a. Ama inthawk hin inchukpui tam tak kan la ni lai zingin, vawisun hin kan hang chan hi poi kan ti bek bek a, keini RPC Muolhoi local naupang department chu. Vawisun hin a ruong chunga kan thaw thei tawk hmun tak, kan suk bawk ni. Kan hang lawm a, naupang department inchuktirtuhai po po kan ngai sien la. Kan suk bawk ni, nang ni kan ta chu kan suk na dia ba se. Bethel Rehoboth Presbyterian Church thawkin zani zan tieng khan kan hriet hrietin a fe thei hai po a fe ngei ding a, upa hai le local member hai le kan hang ti a chu ei umna khawvel a ni leiin taksa thil le vawisun ei ṭhen a zar chun hre ngei ta. Nuhmei hai HWA hai program a um bawk le ei man zat khan an mi kir san ta a. Ei a ṭhatna, a mil neina hai kha chu ei ngaithlak rawn ta a. An ni lo ei ti ni chu der lovin. Hun a tawi thei a hmang tum ei ta. Eini khawmin ei ngaina le ni. Suklangna dingin thangsuo puon pek ei khum ding a nih ti kha zani zan local church khan kan hang rel khawm a. Ti entirna in a chunga thaw thei nuhnung tak Bethel RPC local church dingin puon khum kan ta, hun kan hang hmang zo. Ni raw se. Hun hang pe hmasa tum ta. Presbytery Standing Chairman um naw leiin Secretary Reverend Vanlalsang Hmuthum hun nei dingin ei ko ei. Upa Thanglinchung Bungpui, RPC MEI Haflong Presbytery sunga upa laia pakhat a ni a. RBC hin upa chi hni kan nei a. Preaching elders, pastor hai kan ni a. Chun teaching elders hi upa hai hi an ni a. Chuonghai lai mi vawisun biekin a lut tawpna tak hun ei hang hmang mekna hin Presbytery Standing Committee, Hauklung Presbytery pumpui aiin Thangsuopui kum kan ta chu kan hmang dawn. Sienla, ei pastor hai, ei Pastor Lalhmangaisang le Pastor Presbytery Women Missionary Society hang ko ding. Chun kan upa, kan hmangai, kan lungsiet em em. Hringna hai thil mi lo lak pek a. Mi lo ko chu. Hmangaina inlang tlawm na hin hmangaina ko. WMS district hai chu hun lak an hang ko ba. Last Sunday school hai a lak khom a. Ama in, enin a mi ṭhuoi ngai hi a ti. Amiruokchu, thu a hril hrim hrim khom, Pathien thu hi by heart sain a hung hril a. A nun hai la nang enin, nuhmei pawl hai chu chu, a nungchang ṭha hai hi, ei entawn theina dingin Pathienin malsawm sien la. Chun rawngbawltuhai, ka ngai em em a, bu fak tui dawn khom hmai lova, lo kotu le lo kungbu hlak thu a ni ti kha ei hang hriet ka nuom a. Chun pastor transfer khom ni sien la, hungtuhai khom ni sien la, inhmai lovin, bu fakin a ko ngei ngeiin, a ina a ṭhuoi lut hlak a ni ti kha ei entawn dingin ka hang hril sa ni sien la, sawm pekin a hnung mi zui theina dingin keima ṭhuoi pek raw se. Tuhin nuhmei pawl, WMS District nuhmei pawlin hmangaina puon inphuin kan hun kan hmang zo ding ni sien la, puon kan hmang zo a, kan hun kan hmang zo a ni raw se. Ei ro le a, nau le te, tu le te, sung le kuohai khomin an en ro le chu ring a um a. Amiruokchu hi dar 2 a lo inri nawk ta, ei khaw dana dar 2-a invuoi ti kha a ni hlak leiin, thlan tieng pang hi iengtin am a chanchin chu ka zuk hriet naw lai zingin, ei local secretary Thusung Upa Richard Manboy khan chanchin lo zuk la sien la. Upa Ṭipumpui hin hla dit em em a nei a. Chu chu hla dit chu Pathien mi hmangaina a va ropui nge, Kristien Hlabu number 33 kha a ni a. Mipui rengin mi ring. Buotsai chu vana ei nei ti hriet si a. Pathienin a thutak ei hang pek. Ei chan seng a thar takin mal mi sawm pek raw se. Mi Pathien ringtuhai nang le kei, ei nina Pathien thu a mi hril hril vangnei le hamṭha hi kan ti em em el a, vawisun hin. Pathienin ei nina a Bible hmanga an puongna hi kohran ringtu tam tak inkhawma hin ei ring chuong naw. Pathienin a mi sandam dei tak, i pieng hma, i nu le pa i pieng hma a mi tia chu ring thei an tak em em a nih. Amiruokchu Pathien thu ei nina mi hril hi pawm inla, amen la chu ei vangneina a nih. Vawisuna hi taka Pathien thu ei zuk tarlang khawm hi ina, vawisuna mihriem ei chengna in, hi vawisun ei Pathien thu chu mi hril tum tak a ni naw a, nang le kei hi. Hi khawvel em sunga Pathien chengna inhai ei na. Vawisun Pathien inhai hi hrat lai vang lai chun a ṭha em em a nih. Amiruokchu kum 50 hang pel ta chun natna hi dam i man a. Hrisel nawna tam tak ei nei ṭan a. Chuongchun ni telin hriek tieng a pan a. Hi hnuoiin hi lo hriek sien khawm Pathienin vana eini mihriem kuta mistri thiemin an bawl ni ta lo a. Pa Pathienin nauhai thisena hran sai ta dinga in ropui taka mi buotsai chu lutu dinga Lalpan a mi ti kohranhai a ni le na thlamuong thlakin a lo um a ni chu te. Chutaka vawisuna ei ṭhe upa ti bupui khawm chu na chawl ta dingin zani khan Lalpan a ring nun chu a neituin a ang sunga natna thina um ta nawna rama mi lo ṭhuoi lut pek hi. A sunga kuhai khawmin mihriemna chun khawsawng le ngai um le sien khawm vawisunin ei pa, ei pa, ei pu dit tak el chu hmangaitu ang sunga vawisunin thlamuong tak el um ta ti hi. Sunga kutu le tehai le vawisuna hi ta kohran fe khawma hi hei hi thar en lai nuom a nih. Chu chu ei thlamuongtuna dinga Lalpan a thu mi mak pek a nih. Tu in ang sunga um ta ding leiin lawmthu kan hril che a nih. Vawisunin chu hun ser kan hmangna hin Lalpa nangin tu le te le kohran fe khawma hi. Hi kan pa, kan pu hi Lalpa, a takna, a felna, a taimakna tam tak le ngaithlak kha ngai kha kan ngaithlak a, bo el ni lo a, kan nuna ni tina Lalpa pakhat pek ei nia, a ra suk thei ding le Lalpa kan nunpui thei dingin i thu kan hril le kan ngaithlak ta po po kha mal mi sawm dingin kan ngen che a nih. A bik takin a tu le te nauhai maksanhai kuoma nang a tharin inpuong la, thlarau le taksa Lalpa nangin an ta dingin thil ṭha a pia. I thlamuongna ni tum takin chawl lo a, ṭhuoi pei dingin lungsietna kan ngen che a nih. Vawisuna upa Lalliansuong vuina program-a hung hmangtuhai po po hin ama thlamuongna ni tum tak ei nei theina ding le van khuo le tuia mi siemtu ama ni ti hria, ama ta dinga ringum taka ei dam lai ni ei hmang zo theina dingin ei Pa Pathien le a Thlarau Thienghlim pawlna le ṭhuoina ni tum tak chu vawisuna hi ta kohran umhai le bik takin u le nauhai chunga a thar a tharin hung tlung pei raw se. Amen. Upa le local member haiin. Sin a thaw a nih. Tlangval tulaia ei sung em em. Hnam le khawtlang khawm ni sien la, student movement dinga khawm ei ṭangkaipui em em a nih ti kha ei lang suklang sa zawk ni raw se. Mawi deu la hi hlan buotsai pek le chu pektuhai chu lawmthu ei hang hril ni sien la, ei program a um angin, hlan tienga buoitu ding Reverend Lalhmangaisang Khawbung, mi a bialtu pastor a na ama hi, tuhin Lalpa malsawmna changa, hun tawp chen ta dingin a nih. Ropui taka pei thawin a um a, hrat loa tuin a um a, thilthawtheina neia pei thawin a um a. Chang 53. Hi hman thei hi hman thei loa, hman thei loa sil ding a na, hi ti thei khawmin thei lo na sil ding a nih. Chuongchun hi hman thei hin hman thei naw na a sil a, hi ti thei hin ti thei naw na a sil pha chun, thina in thina a lem zo ta. Aw thina, i hnena chu khawlaia am um a? Aw thina, i tuor chu khawlaia am um a ta? Hi thuziek hi thu chungchang a tih. Thina tuor chu suol a na, suol thilthawtheina chu dan a nih. Nisienlakhawm ei Lalpa Isu Krista zara hnena mi petu Pathien chu. Hi ni na thu thienghlim ei ti. Ei renga chan sela, tharin mal mi sawm pek raw se. Lo tho ta. Chu chu ama ringtuhai ta dinga hmathuoitu a ni ang bawkin, vawisun nia nang le kei dama la umhai khawm hi ei tho nawk ngei ding a nih. Ei thi hnunga khawm ei tho nawk ngei ding a nih. Ei Bible-in chieng takin a mi hril a. Amiruokchu mi suolhai chu thiem lo changin tho an ta. Lalpa ringtuhai chu thiem changin ropui taka kei thoin an ding poimaw em em a nih. Ding chun Lalpa ei renga chan sela. Pathienin thila siem, thila kei lo dinga, chunga lo thil chunga um a. Vawisun ni hin kei Lalpa siehlaw, Pastor Lalhmangaisang Khawbung, Upa Thanglienchungnung hi tho nawk a nia, ropui taka tho dingin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim ropui a nih. I buotsai van khawpuia inlawi dingin i lo ṭhuoi ta a. Laina kohran u le nauhai chun kan ngai em em a. Amiruokchu Lalpa nangma rorelna taka tho nawk ding hi keini dama la umhai khawmin ama anga, ama le inhmu nawk dinga ropui taka kan taksa hi chawimawia kei thoa um theina dingin kan thlarau hringnun kan dam lai ni hin siem fel thei ding le nangman mi ṭhangpui ding chein kan hung ngen bawk che a nih. Van beramte kuoma chun ropuina le chawimawina inkhumtirin um thar sien la. A thisena an tlan a kohranhaiin a buotsai van Jerusalem thara ropui taka kei thoa ei inlawi seng theina dingin Pa Pathien mi hmangaina, Naupa Isu Krista lunginsietna le Thlarau Thienghlim pawlna le keihuoina tuta le kumkhuoin a tharin chung tlung pei raw seh. Amen.